Mipite jouse in sun pha. Tuni chan geiya Pathen in mipi ho toh kikhom thei dinga phat pha eimusah in, chulai muna jong kahung din thei jeh in Pathen thangvahna kahin pe masapen in, ikipat masang uvin keiman program khat kahin simlang kate. Date 23 November 2025, sun mipi toh kikhom. Phat vop ding nungah Kimneihoi Rebecca, keima kahung hitan. Phat patna taona Upa Mangneo, vahchoi la sa ding Golhang Linna, chuteng le phat ong hung um intin Nu Hoineo le aloi hoa konin, chujou teng le Bible chang sei ding nungah Neopi le nungah Nini hung hintin, chujou teng le vahchoi la sa ding Nu Chongneo, aban teng le action team ho phat hung hintin, chujou teng le vahchoi la sa ding Pa Mangneo Blind hung hintin, chuchu kichai teng le thupi sei ding Evangelist Tinkholam, chujou teng le vahchoi la sa dingin nungah Ningcha hung hintin, phat khumkha taona Pastor Thangneo hung hi ding ahi. Ikipat masang uvin keiman Bible chang khat hin simin katin, kasim chai teng le phat patna taona Upa Mangneo vin eihung manpi diu ahi. First John bung 4 chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailut ahi. First John bung 4 chang 8. Pathen in phatthei boh peh tauhen lang. Tuin kipat theina diuvin taona mang dingin Upa Mangneo kakou e. Pathen thangvahna nei uvinte. Kakipah uve Pakai. Na ngailutna, na lungsetna chul theilou neimusah jing jal na min theng loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Ngailut tibukim lou huhhingna kem, phatbul a pat a nangin neihinpui uva, nikho nukhah pen chan damsel a neihinpui tah jeh uvin na min theng loupi kathangvah uvin ahi. Tuni nampi taokhomna nangin neiphudoh peh u toh, hoi jouse koma hung kimangcha kit ding kahiuvin. Nangin kaphat ho neivop peh uva, kalungthim u kangaito nau ijakai nangin na lhagao a neisung dim diuvin nakhut a kahung kilhandoh uve. Phat mun hin lo ding, na vahchoi hin la hin sa ding, na thu hi ngai lamkai diu na lhachapi jong nikho dang a naman bangin mangcha pen lang, dokhang a tou ho kahiuvin Pakai, nangma loupi phongdoh ding le kanam pumpi uva chulai muna kona nangma mel kaput uva, namai uva kasalvah theina diuvin nangin na lhagao a neisung dim diuva kaphat ho ahin, keima ho jouse jong nakhut a kahung kilhandoh uva, hatchungnung Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa umin, phat patna taona Upa Mangneo vin eimanpi uvin, chuteng le worship team ho jong kipa thu sei uvin, chule music band, blind band ho chunga jong worship ngaitah le lunglut tah a eilamkai peh jiuvin jong amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuhin vahchoi la sa dingin Golhang Lina Blind kahin kou pei pei e. Ama kichai teng le phat ong tibukim lou ho eingailu uva, eihung vil u, VIP a eihung neipeh u, Nu Hoineo le aloi ho, amahon phat hung kilah pei pei le kipa uminte. Pakai vahchoina dingin, lim le mel kanei laise, vahchoi inge ti la hin sa inge. tha tang. Bol ta, bol ta. Che, che. Le mel ka nei lai se vachoi ing ting. Tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting. Tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting. Tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Ngailutna nomlou, lungsetna dim jing, nei khuto jal in ka kipah e. Ka hin lai dam sung se, na min vachoi ing ting, na phatna sei choi lenge. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Leiset chu le vang, ham gin kidang hon, mol le tang le dam phaicham hon. Na lim le na mel, ana sem keiman, na phatna sei choi lenge. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Lim le mel ka nei lai se vachoi ing ting, tha le jung ka nei lai se tong jing tange. Thank you. Kipa umin la ngaitah Golhanglen a konin ingailha tauvin, tuhin phat mang dingin Nu Hoineo le aloi ho kakou e. Amasapen in hinna, damna mantam tah Pathen in eipeh uva, hilai muna eipuikhom tah jeh uvin Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Keiho, aloi ho hilouvin kei le ka insung mite, ka naote hon, Ipi jeh a laiya kahung u ham introduction le ipi jeh a kahung u neocha khat kahin seidoh nom in. Hiche hi banner hi, sorry. Keiho hi Molnom a Giljom te kahiuvin, Giljom a te akiti ji chu keiho kahiuvin. Keiho hin kanu, kapa, ka u, chule kanao ana um tapon, amaho min a hi kum seh le mun khat mun khat a hi Christmas project tia hi mun khat mun khat kavil jiu ahin. Chuchu tunia hi disability gol ipi ham, ipi ti ji ta de. Gol phalou ti ding ham, hilai mun hi ngailut tu, tibukim lou ho na. Camp um pet ahi jeh a camp kahung vil u ahin. Hitobang tongdoh thei dinga eikoi upa Pathen thangvah in um hen lang. Hiche kahin bolnau hi kum 12 na ahung hitan. Keihon, ka motto u, Bible chang hin simdoh inge katin. Matthew bung 10, chang 42. Koi hile, hiche neocha ho lah a hi, seijui ahi, tia, tuidap khon khat, jengcha don ding pi chan chun, tahbeh a, kaseipeh nahiuve. Iti nama jongle kipaman asan ding, achan lou ding ahi, ati. Pathen in athutheng isim u ibonchauva din phatthei boh peh u hen lang. Ucha sagi kahiuvin. Sagi kahiuvin, kanu le kapan adam laiyin, kaneo lai uvin, Christmas seh le hin Christmas jingkah seh le. Changsal a konin beng khat, pucha khat ahilou le, ipi ham kapoh kham kham ipohsah jiuvin. Khosunga ahahsa keiho sanga hahsa jo ho chu, Jesu Christa pen kipapina toh gomin lungmong sel a Christmas aman theina diuvin, ina thahsah jiuvin. Hitichun thilpha ina bolsah jiuvin. Tun amani aum tapon, ka u alenpen toh kanao, kei noiya pa aum talou jeh a amaho min a hi, kanu le kapa toh ban chu kahin toh u ahin. Chuchu tunia hi chulai mun a hi ani vei channa ahitan na. Chulai camp hi 18, 19 lang chun khatvei kana vil uvin, camper jouse pon khat cheh kana silpeh uvin. Aban kajou tapouvin mun dang dang a kache lele uvin tu chunga hilai mun kahung lhun u ahin. Hijeh chun tuni lha a, ame kham diu katiuvin, acha kg 40 ahing nalai ahin, na genthei tah in kahin pouvin. Hilai mun a kipeh to ding ham kati le, a-eh pou hin thale boi ding ahin. Chujeh a chu langa ho mi mu louna kana koi u ahitan na. Chu hi Pathen natohna a, golphalou ho, kangailut tah ho, nangho in, keiho min a khatvei beh, metui khat nana neh khah u le tia kahung vah u ahin, hi tongdoh thei dinga eikoi uva Pa Pathen kathangvah in, chule kanaote ho se ahung theilou tamtah kaum uvin, ahung thei kham kham ho hung doh uvin lang hilanga evangelist nu in Pathen henga taona khat imanpeh diu kadei in, kanaote ho hung tao le phat lah sot lou ding ahi, hung loi loi vo. Chu hi kahin vetsahna jeh chu, a banner neo khat, amelchihna dinga kahin bol ahin. Hung soh kei vo, hung loi loi vo boi. Chu Bible hi koiya kada la. Lang jong nan ngat thei, kule tao di jani. Lang hin ngai di. Ngaidam kasei chaina hin kapa Tonghat Paomang katiuvin, kapa Jamjatong, chuva hi Tong hi kapa ahin, Hat hi kanu Nemkhohat ahin, ka upa chu Hemkhopao ahin, Pao, Mang hi Mangcha, athi sese min kahin jih lah un, avela explain kahin bol ahi, kakipah e. Pakai kakipah uve, insung mite a konin na phattheibohna kachang uvin. Ngailutna sangpen a abol jiu tunin, mitcho albai ho kachang uvin, alungsetna ngailutnau kachang uvin. Hichu ngailut ti bukim lou, keima ngailutna ahung musah jeh uvin nang kathangvah uve. Amen. Abonchauvin angaichat u la diu nangman nahetpi nai. Hitabang napha tongjom jing thei dingin phattheiboh uvin lang. Adam nalai changin van gou kakikhol uva. Ana che masa ho toh nikho khat tengle nangma gam nom kalokhom theina diuvin. Lhagao le tahsa neisem thah, neisem pha uvin lang. Hatna neipe uvin lang, neimangcha uvin. Tahsa hatlou damlou kom lang, neisot neidamsah uvin tin. Insung miten thilpha hung bolna chunga nangma kahin thangvah uvin. Mailama tong jing thei dia phattheina boh a. Amaho jong keihon kapeh thei umpoi. Lhagao damna napeh soh kei dingin Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Amen. Lim khat ve kikap ute. Lim kikap na. Hung le din na. Lim kikap ute. Hung tong nei no. Nei ngaidam uva keiho hi an ne nailou, matah a hung dan a ka um u le a pharak doh in. Ka che pei pei diu ahitai, nei na ngaidam uvin. Bible chang. Bana chu action team. Nu Chongneo. Nu Chongneo la sa. Kipa umin, Nu Hoineo le insung mite chunga kipa thu sangtah kahin phong uvin. Kei jong hi tuchung conductor kalahna first time hung hin tin, ka u te ho jeh a hi quota kachan jiji ahin, ka o jong hung tong let let mai thei, ahilou le hung nal lou mai thei hin. Chu jouse chu kapa kangoh jing e. Ajeh chu kapa nahet soh kei u hin o ngailou, la jong sah thei kit lou. Ka mitmona jouse kapa chunga kasep lhai e. Kanu kilo leng kahoi jong kahoi ding ahi. Aban ding le thusei jong kathip ding ahi, ahivanga chu Songlal pumpuma kahung ding ahi e. Tuhin phat ban ana chal u hitin, Bible chang sim dingin nungah Neopi le nungah Nining phat kahin pe. Mipi ho jouse bonchauvin sunpha. Hallelujah. Amen. Kakipah in. Tibukim lou ken kuvei channa ahitan, kakipah in. Mipi hon sao nasa maithei u ahin, ken vang chom kasa in. Mipi ho kahin vet teng kathanom mama jengin. Nangho mi hijeh a nangho nahung kikhom u hi, ken jong alolhingin kakipah in. Ken ho jong nomtah a iman thei u ahin. Kakipah in. Music ho jong nakiging uvin lang. Mipi ho, ibonchauvin, Supha tute. Kipa me. Bible chang sim ding kahin, hijongle Pathen loupina dingin, Pathen vahchoi la jong kahin sah le hin. Kakipah in tuchung camp hi, kei jong nasatah a, leiset chunga kana hin nom lou ahilouleh, kitha ding kana kigot ahi. Tuhin Jesu Christa kanei tai. La Jesu kamu phat in kakipah e. Jesu ahi kipana pen ti la chu kahin sa ding. Abana, mipite ho jouse chunga kahin seinom chu ahile, kakipana chung uva kakipah e. Tuchung camp a nahung kalson uva, ahilouleh mi hijat pi hi, tusun phat na, phat te ho mangkhom thei ja phat pha eipeh jiuvin, masapen in Pathen thangvah man lang, abanin Bible chu hin sim nge. Psalm number 23, chang 1 na pat chang 3 chan, chang 1. Pakai chu kei ngol chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Chang 2, ama hemhing dumlal a kei ngol kul in eikulsah jin, kiling louhel a twiveina pangdunga eipui le. Chang 3, Pakai jin kahinkho kiledohsah kit jin, ama min khohsah jal in lampi dih jinga eipui ji. Pathen in athute ho ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen. All are ready, musician. Tuna hi concert jong iman diu ahi e. One, two, three, go. Ala tunan jui tave to, nom nom in jui tave to. Pathen chungchang kakipah e. Uning, hoilai a um ham? Nungah Nining. Uning Teising. Tuhin, Uning Teising phat kahin pe e Bible chang sim dingin. Uning. Proverb bung 14 chang 9. Mi gilou ho Pathen ahouse jin, mi lungdih ho vang Pathen lungdei amu e. Proverb bung 14 chang 9. Pathen in phattheibohna kipah e. Kipa umin, Uneopi toh Uning chunga kipa thu sangtah kahin phongin, tuhin, phat aban chal u hitin, Pa Thanglal phat kahin pe ding ahin, ipi asei nom ham, ama phat kahin pe. Kasei nom ho, kaseipeh lou ahi, Rebecca. Kipa thu sei nom kahin, Sunday nikho masa in carpet choh ding kana phongin, live a ana ve ho, Nu Lhingneo in, lou lai a kam lai in phone in bol in, carpet bel khat kan choh ding ahi tin, hoiya na um ham kati le, Dimapur a ka um e tin. Huti le, bel li beh poimo ding ahin, abon a nan thot thei ding ham. Na kihet nauva le, hin sei in lang, hin thot in ti chu, api ding chu min hin kingaito nante, ti chu, Pathen tahsan jal chun kei bel li chu kahil paipai in. Jing le hung lhung paipai ding ahi ti. Bel khat ahi 6500 ahi. Ama kithopi dingin Nu Lalam, Khokon Roofing neite, aman bel khat eichohpeh uvin, Pu TD Paite, aman bel khat eichohpeh kit uvin, Pa Seingam in 2000 ahin thot in, nute hoi jan ham khat 2000 toh ahin thot kit in, kaloinu koma nute khat in 500 ahin thot kit in, choi jouse chu kibelap ma, bel li chu ana kichohdoh ahin, tibukim lou ho jong camp sungin lumpi pen atou uvin. Chule nikho sea, khut beng taote kati nailou pi chu. Nikho sea taona mang ho jong, asung langa tou ho jong, tou lumpi pen taona mang thei lim uvin. Hiche carpet in chohpeh ho jouseu ikipapi uve, san khut ha beng ni beng ute. Tibukim lou camp a hin mesa imopoh sah uvin. Aphat sea kang lou jeh in evangelist nun eihouse tan. Hijongle, tibukim lou camp a ho hin, jingkah nilhah in, cha hih in, neh thei hih in, chule, sa jong ahung lhun masang uva bongpi khat kithat ahitai. Hitichun tun lha jong neh kit diu. Jing jong la um um a neh kit nalai dingin. Neng jet in Pathen ipe uvin. Ahin tu ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Amaho hi nini sungin lhunkim ahin. Pathen lenggam na itoh khom nauvin, inei khamkham in ipe uvin, in puilhung uvin. Tua hi jing nikho le hin, ache thei thei che kit ding jeh a chu, akeng un kimoh sol le lhung kit lou diu ahi. Eiho sese hin isol doh kit lou uva le, a insung a incheng dom dom kahin hop ding ahi ve. Nasin ngap lou le, tunia hi sum tamtah tah nan to ngai intin. A incheng jap jam ho, tibukim lou ho kasin ngap poi ti sesen tunin, anon non asat doh tin, tibukim lou naote ho, a in mun damsel a lhunna dingin ahin pang khom kit utin. Jou phat le Pathen vahchoi la sah nam phat le, ikiphat le kham kham an, toh khom kit ute kei. Seinom hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, Pa Thanglal in ahin sei hih na mai in, Kei le ka u te ho jong ka kipah mama jing uvin athah beh in kipa thu kahin sei nom in, eihung kithopi ho jouse, nangho jal a chulai camp hi lolhing tah a ka man thei u ahi ti chu kahin seidoh nom hin tin, ka kipah mama jing uvin, asei di dan jong ka he hih uvin, ka maisu ni ve leu chun ka kimoh papa jing diu ahin, chi hi ka kipah nau vetsahna hung hi jing mai hin tin, Pa Thanglal chun ahung dingdoh bobo le sum thung hita leilei hin. Ama um kit hile kichal kit lou di hin. Ama jong mi mantam tah a ka nei u hin. Ama chunga jong kipa thu kahin sei uvin. Tuhin abana phat mang dingin Nu Chongneo la hung sahpeh u le kipa um inte. Nu Chongneo akichai chai teng le action team ho phat hung hi di hi. Kipa um in hitabang phat pha eipe uva Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in, apetpetna hung kigong hijong leng Pathen thilgon hi mai intin, Pathen vahchoina dingin angailut pen nahi ti la hi ibonchauva ikitilkhouna thei diuvin hin sadoh inge. Panna pai kahi tia nakingaisel jiem, kahing lou. Lungneo hih in, ama kom bel in. Bel ding ama bou ahi. Ama a ding kipelha poupou vin. Aman nakhantou ding agel a. Nakimaitopi jing hahsatna ho chu, aman cross a ajosa ahitai. Thouvin dingin aman naman nom e. Angailut pen nahi, adei pen nahi, a-it pen nahi, asahlut pen nahi. Lungneo hih in, ama kom bel in. Bel ding ama bou ahi. Pathen in ibonchauva dingin Pathen thupeh tahen. Kipa umin la ngaitah eihung sahpeh u Nu Chongneo chunga kipa thu isei uvin. Tuhin action team ho phat kahin pe e. Vahung vo action team ho. Alam them tahtah jong kaum diu, themlou tahtah jong kaum diu. Hiche kan bol lou nau hi Evangelist nu Pathen natoh hung kipat til a hi ka foundation hi Gospel Action Team hi ti. Action atamjo jong aman an compose a, ana hilou hin. Hijeh chun keiho jong tunia hi lam thei, lam theilou thu um talou. In ban kaidoh hen kan bol diu ahi, lunglut tah in hin veu te. La jong hi keiho mong mong in kahin khum thah u ahi. Ti jong chu nahetpeh uvo. Kipa umin action team ho chunga kipa thu sei uvin. I vet nom thei diu ka tahsan in, jan seh le la chu tha tha in ala akitil jiuvin musical night bang jing ji hi ni seh in. Tunin nal tah in a o jong chu ngaisel in, ahung thodoh uvin hile amaho chunga kipa thu hin sei uvin. Tuhin abana dingin, vahchoi la sa dingin Pa Mangneo Blind ama phat kahin pe ding ahin. Ama hi tuchung keiho camp a dinga rockstar a kanei u ahi. Jana, lenkhom teng jongle, chu that that hi ajinu toh. Nilhah le nahung vet thei u ahi, ve nom chan in. Chu that a la sa ji a, ajinun lam ji ahi e na. Tuhin ama la sa dingin phat kahin pe. Kei jong kakipah in, Pathen vahchoi la sa dinga ho, mipite ho anga kahung dindoh thei jeh in phat masan Pathen kahin thangvah in, tuidap kaha don thim le ka o asuhdoh buhsin in bol in, jo a la sa ding ahung kiti a chun, kabuhse vei toh kakisung lel thim in. Hijongle Pathen in imacha bolmo anei pon. Pathen vahchoi la isah teng le, idamlou pa jong chu ahung kidamdoh ji thei in. Ajeh, hijeh chun, tuni jingkah in, tuni sun phat in Pathen vahchoina dingin Gimna Leiset ti la hi hin sang kate. Hello, hello. Gimna leiset kajin kachol ngei jeh, lamsuh lamtou atam ngei jeh, mol le lhang dan le phai kachot jing hi. Ol kanom ngei jeh o, phat hung lhung lou tangen. Chol umlouna gamnom chu kalhun te. Chol taponge o, chumun a chun tua kachol kagimna jouse hi. Ipi kathoh lel ding bang ham. Themgaote ho ana pui jing Pathen, kei neipui jing neilha hih o. O kalhagao najot lamsao jongle, Pakai jinna lhonpi lungthoi lou jeng o. Chol umlouna gamnom chu kalhun te. Chol taponge o, chumun a chun tua kachol kagimna lhahsamna nei ponge. Satan thangmo pal jing hijeng jongle, eitua eipui jing kasun pen Jesu. Chol umlouna gamnom chu kalhung te, chol taponge, o, chumun a chun. Tua kachol kagim na jouse hi, ipi kathum lel ding bang, kasun pen Jesu, kei lama pang jing. Pathen in iboncha diuvin phatthei boh tahen. Kipa umin, Pa Mangneo chunga kipa thu sei uvin. Thu khat hin sei be ta ding leng, kapa, ijoh a kasei chu lhase val intin. Ahivanga chu adih kasei hi chu. Kanu nungjui in, nanu achena jouse a chena tin, kache nom ji louna jeh khat um hi chu. Hekha lou ho chu, hekha ho chun, achanu ka, ahi chu nahet u chu, ahivanga hekha lou ho khun. Lam nakivah u ham ma hi. Or na umpi u ham, iti jiuvin. Ele, kapa mu ji teng leu chun, o, achanu hi nahi ti. Confirm. Um ji ahi na. Kapa, kakilo jin jong kakipah in. Leiset chunga pa lah lah a pa pha pen hung ama hinte ti kasei nom in. Ama galval a pha diu um hi na. Athipna kha hile kadei dei kan kisei chu jou lang na lhase val inte kati in. Kanu komin kakiphin phin jingin, ei hi, kei hi nacha kahi lou hia, ipi ti ham, ka color hi ipi ti ham, nanga toh kikhe val hi la, kati si. Napa kidoh tang ati si. Hinlah kalung oi thotho e. Kapa kakilo, ajeh chu kapa jong eingailut pen, ken jong kanu sanga kapa kangai joh ahi. Kahung kideimo a, kahung kilhasit got teng jongle, ka u te ho kamu ji teng le, kakitil kho kit thotho jin, kakipah in. Nilhah le lenkhom program a nahung uva le nakisih lou hel diu hi. Kapa umchan jong kan tho mai thei hi, chuphat le chu. Ale. Nilhah le katho diu chu hile. Pathen in ihung vil kon u le Gabriel thulhut dinga ahin sol masat ji teng le, alamto di kanu le hepu John aum ji lou teng le, kapa in phatseh a aman ana lamto ji ahi na, ana receive ji hijeh chu, kei in a kana um kha jeh chu aumchan kana mu in hile. Chu katho le ka inkote nuisat. Chu namu le nilhah le nahung uva le namu diu. Amaho ana ngong thim kit nalai na. Ana hethim uvin lang, hekha lou ho chun kichat a, kichat umna hisah mai thei u hin, ahivanga phat a pha hi. Sepai hijeh chu, hung pension phat a chu na neo khat hetthim ngai tai. Tuhin, thupi eiseipeh diuvin, Evangelist Chinkholam inu. Ama phat kahin pe. Kakilo hon namo. Ama kingai sisi jengin. Apena chu hoiya nahoi nai. Nunga chapang khat kanompi nu hin. An kam thao a na jun a nisa na pho. Kang lhun le na vom kei. Acha pa na chu vom pai ja lai tan. Acha ma hai kingai sisi jengin. Apa te hon aton uvin hospital a midang cha toh na kilheh ahi tiu le jia tahsan thim jeh a chu kiphin phin jeng. Akilheh apon ama hi aneo lai in Pathen thu a, aneo lai in Pathen thu a hin ana kihaman in. Tuin ahung kinungah sah phat hin aboi tan. Kamlou teng le counseling ana bol jeh a kol ho, Bible ana kichoi kol ho na hi visit ana che jeh a. Akhon jong thip beh a thusei chan angai jiu ahi. Taona ho ana manpi jeh a. Gamdang a chu kana kihatho ji hon in class 1 ho asim lai in. Kakipah e, tunin, chomkhat in nuisat u ahin ama jong atot se in, nilhah la pam chan atho di amu lou lou len lai chan hi de. Sun pha eipeu Pathen ithangvah uvin, nabonchauvin sun chibai. Jam tahtah lamkai ho, pute pate ho jong ahung uvin, kakipah mama jengin, amaho masanga din hi kiphatlam aumin. Hijongle amaho taona jal, ataona ga ihi jeh u chun ikipah thotho uvin. Tusun hi adeh in tibukim lou kiam laitah ahin. Chate ho hi jingkah nilhah a taona man uva, akikhop uva, aphut mat mun ula nom dan hi imut ji jong kahepon. Katha hi anom in, kalung adam in, kakipah in. Kaha khovah vah vang hin kakipah pah jengin. Ikiheina lang jousea, akihou umchan ho ivet ji le. Leiset a kium ham kium lou ham jong akihe ji poi, anop dan hi chom beh e. Anop dan hi chom beh ajeh chu thil dang aum tapon. In le lou thu, sum le pai thu aum tapon. Hoi le hoilou thu aum tapon, Pathen thu bou ahi phat chun. Anopna hi achom beh ahi. Chule amu theilou ho, akihouna ho ingai a, amu ho, ahilou le albai ho, akingailut ho ivet le beh beh in atou jiuvin. Atot loi, ahilou le, thusim sei loi, ahilou le, ipi ham, achom beh amun a hin um leu chun nahet diu, anom anom ahi. Ahah langa, ajan lang, asin langa, ahah langa, ilah a kit jongle, ahah dan dan hi leiset chunga chuti tabang hi um taponte kati e. Hiche chu ahin hijongle, ima jouse chu Pathen jal ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kasei in. Asar so hita ta adeh in an hon tui thal ho chunga jong. Kipa um dan dan hi sei dia bihel in. Chule adehsatna camp ho, ahilou le program akigon teng le, koimacha koma khutdoh louva. Taona kimang jeh a Pathen nangin camp kanei diu hin nei umpi uvin nei vah uvin kiti ahi. Chate hi phat masanga pat a taona man jiu ahitai Pathen koma. Hiche va chun naho jousen nan choi, nan thah u, nan peh u chu aneh u ahin. A mihing mimal jouse chunga kipa thu kasei. Achom in mi khat min jong hin panpong kating. Naboncha chung uva, chi kila khat hung thah ho chunga jong kipa thu kasei. Tuni achaini chan hi chaten, lungmong tah in an le tui kaneuvin, sagop kaneuvin, sahing kaneuvin, alung alhai soh kei in akipah soh kei uvin. Tu chun achaina khen jong Dimapur langa pat in keng moja neilou ho ding keng moja lum ho ahung kitha in nu Lalam artist ka, ka artist chanpi nu chun het nu chun ale. Kani Lalam. Ama le insung mite jong ahung lhung uvin. Hian nikhat hung ding tado last pin nei jin. Ka gang jong achate toh hung uvin. Ama jinglang lem le la hung sapi diu hen nilhah jong le la khat beh nei kiginpi uvin tin. Achapa neopa hi ahung lhun in chulai hin adingin van lang angaiyin. He po, kahung lhung te, atin. Akipa dan dan chu tuni chan in kahaimil thei poi. Hilai mun angaisang le, lai mun lhun kal a nanga lal dan chu. Hiti hin amun, amun a chule, Arunachal ha, Himachal ha, hoiya natou uva mo, oh, kaha baitha lo, dost log kal aaya tha? Arunachal. Arunachal wala kaha baitha hai? Hoilang gei u ta? Sim party kaha hai? Hoilang gei u ta jao cha ta? Oh, la kasa nom e tiu ahin. Arunachal a pat a jong Tezu ho, Mishmi ho hung uvin, jan lha hung lhung uvin, taona kamang khom uvin, jan lha kikhom in jong ajaovin, nom asa mama uvin, amu le la khat gasah sah ding tiu damlou le, ale pao ajao cha kiphat lam ham hoilanga tou ham akhoh pon nilhah le sa tauvin tin. Hiti hin gam le lei a, u le nao tampi hi, eihon ihet lou nitin a hi jin thah ahung e ti hi het diu ahi. Na gam u alo soh ding ahi tin, Pathen thuphon tahsan le gelkhoh le munom a tahsan chate tampi chule tunin jong isopiu Naga ho jong phabep hung ding ahi ti chu report akimu in, kitaosa ding Pathen in eihoupi nau o chu ipi ham tia henom gollhang ijat ham khat hung diu ahi. Arunachal a kon jong ahung uvin, Nagaland a kon jong ahung uvin, muntin a ahung ho jouse jong Pakai min in lemsoh kei uve. Pathen apha in. Chule cheng khat cheng ni a hung pang projector jong hi ijat ham khat akitho uvin, chule tunia la kakitet nau, la competition a dingin jong Mamang, Tuichamphai sepai ahin, ama hin, insung mite toh cup ahin choh kit uva, gangchal a ahin thot u ahi. Tule tah an nehna dinga table achat thei lou hon, tola an ne thei, an ne hahsa hon, table jong an neh hum chan a, ipu TD Paite in ahin thot lhung kit ahin. Hitia hi poimo jouse hi abana bana tah hung lhung jeng. Kipat ni masanga bong jong hung lhung ahitan. Koima koma nin thot uvin tin khut jong kadoh pon, a phone number chao jong kanei pon. Amin u jong kaji jong kaji doh pon, ka thilpha in bol ho chu Pathen ahet nai ta kakoi jeng ahi. Chule amun a um ho hiuvin, malcha hin choi loi, chi hin choi loi, saban hin choi loi. Hiche jouse nei kithopi nau hi sim jou pong katin, tuni hin, Pathen minin, ministry minin, nachung cheh uva kipa thu sim jou lou kahin phong e. An le tui hon ho chunga jong, hiche chu akit ding nilhah lang jan tin asei ding, phat um talou ding jin tuni nampi sunga kipa thu kasei kahin phon ahin tin. Hepa, pana nabonchauvin napang soh kei uvin. Kalung adam soh kei in, kalung alhai soh kei in. Panna thei chan a apang lou koima umpon. 10, 20 chang na tun achena din nasan u jong nan tohkhom kit tauvin ahile kakipah in. Nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang, napeh u sanga tamjon Pathen in nalethuh hen ti chu Pakai mina kahin seidoh nom ahin. Phat um tapon, phat chomcha, tilkhouna tuni hin doctor pa phat nangin mangin kati le, ama hospital langa busy in aboi mama jengin. Chule tuni kikhen khen le hin damlou ho jouse avet diu medical camp um ding jeh chun kigot kholna anei in. Lou la e suhtoh ngai, ijakai abol ding jeh chun tuna hung vahlun in. Ajou le kikhen khen u le, adamlou ho go chang hen lang koi hijongle, campers damlou jouse ikivetsah diu ahin. Chu kichu the thu ibol lou diu na le. Lou lai poimo tun kana dammo tamin lou hi lhanga khu ijat ham khat kibadai tan lou akalhoh jeng uvin. Hia chu, adap le sat chinai jin natna jong ahat in na. Lou lai poimo ma Huggies mama hi aman tamin Huggies chohna tahtah hin sum abei in. Naosen Huggies cheng ngan tabang kai jiu hin kaboi uvin. Chu ho jouse jong Pathen ahesoh kei in Pathen in phatthei eiboh uvin tin. Chomcha tuni in amasa pat chun, Pathen lhagao thuphonna, Pathen eihoupi nau hi kana seinom in phat kana mu jou pon. Pathen lhagao thuphondoh tia, First Corinth a, Paul lekhathotna thusim hi. Ichan geiya Paul hin amu chil a, ahet chil a, solchah Paul in hiche Corinth mite hiche lekha hi athotna. Hiche thuguh hi asei ham. Tunin Pathen eiho eivil nau le eingailut nau toh akikhehna khat cha umpon. Chukit le, tuna Pathen ivil lo nau ajeh, akidang imacha umpon. Kasei in, kapenthah nia kho kamu nia, lhagao mit vahna kanei nia chun, thildang kamu pon. Jesun hibang lom lom a eingailut ahile, Jesun angailut chu koi ham ti hi, keiman kahol masapen in. Akhatna Jesun Chinkholam angailun kei dingin, anina in Mitchell Bai, chaga genthei te angailui ti hi Pathen eina musah ahi. Ahile kadam lai ni chomcha sunga chu, kapan kei eingailut le kei eisin banga chu, ken jong aman angailut ho chu, ama mina kasin a katoh ding ahi ti chu keima kana kigel lhah na ahi. Dihtah le lungna chima Pathen natohna ding mun hi kana hol jingin. Pathen phattheibohna action team chu kana join un, action team a kana jaovun kaseina in. Gundatah a nam natong dinga, nam sepai a lut dinga kakigot ni jingkah ahi. Kanu le Tuna nam talou, Gospel Action Team hin phutdoh, kapu Lal Daniel jong kageldoh jin lhagao a kapa ahin. Aman kachunga khut angap ma, taona amana chu. Ahat ahoi jouse nam sepai ache tan, aching athem jouse government sepai ana che tan, Christa sepai ding umlou hitam ati chu. Adang in ataopon kaluchunga khut angap in hiti chun taona amang. Pakai kei kaum nai kati adang kasei pon. Kahat jong kahat pon, nam sepai ding jong kalhing pon. Chihna themna ABC jam ngah jong kabaihat pon, service bol thei kahi pon. Ahile tuni a iti puma hin nana tong dingin vang apha nai. Nangin nadei chu keiho kahiuve kati. Hiche va chu kakipeh lhah ahin. 94 kum a. Ahi chapa na chu Pakai natong dinga kakondoh chu tuni chana kichol louva eikoi Pathen kathangvah e. Ahile ministry kabol nom chu Mitchell Baite ahin, iti kakipat ding ham. Nilhah a hon ding sun le mi louva kikona. Jingkah a hon ding nilhum keiya, tuni le nel ilo le cheng 8 man ham kilodoh a. Thing igapo le cheng 5 man cheng 10 man kipudoh a. Maipo a iche le 30 man jong kipudoh lou. Kalunghang kamaipo pona kaneona kikai kaneo dan ahi katin. Kapan kabeng dimset set a eihetpi a eipohsah jeh. Lung jong chu eilungset lou ham kahe. Kim le bek apa chunga ahung lunghan le kei jong kalung hang thim e. Thing jong kanung langa ahetna eidinsah jeh a kache thei hamham a khu eipohsah jeh. Ahi chu chu asok tena kakithah jeh a. Anchang kelo khat ichohdoh le. Leiset chu a kibahsah jeh. Ahi chu chu kipu jeh a, kolbu alhun le kolbu kingang, thingkol kai lhun le thingkol kai kingang. Ahi chu kikah chu, nilhah a hon ding chu tuna kakikilo a, mi louva kiphalam tah na kitong a, min nikho thah in pi chu nilhah le anchang sel khat sel ni kichoh a chu kikihon e. Ta an hon a eipansah nu mess langa U Nengboi tah khun nel kalo lhonin. An ne lou a nel lou a kachen a kagil lhon a kilin. Cha le neh thei kaneo le 12 kane ro lhonin cheng 10 le cheng 2 man. Kanel lodoh lhon chu cheng 8 man. Diu kalha lhonin. Chingpi iti mong mong ding tam kakiti lhonin. Seidoh da tate henu te koma kajo poi ti tate kati lhonin. Kajo jo kasen in kalhon a tunin nel chu ding am he kati lhon. Cheng 8 man chu kakilo ro lhon. Kabat lhon chu 12. Kasah lal lhon chu. Hiti pou hinkho chu ana kimang ahin. Ahile ministry chu akibol nom a, full time a Pathen na akitoh nom vanga chu akisei vanga, ivan khel dem lou a ha ha chu. Kitong jou lou ahi. Ahile tol program che phat nai tai, atiuvin thu ahung lhung. Ikigot doh phat le, polythene vom khat na, bag jong kinei lou pi chu. Khamtang vom khat toh, sangkhol sifu pon ho, uniform pen chu blue colour, ahi chu teni chu kichoi a kiche jeng. Hapta khat, hapta ni le chu chu ki a. Sop ding ti phat jong um talou. Ahile, khat le ni beh jong chu napon ve se beh jong chu neipe mo ham kati. Koima cha neipe lou piu chu. Lai le yang phai a khun, gun panga ka kisil uvin. Kapon ve mama chu, kakisilna pon chu, nungbuh chunga kapho uvin. Anoiya chu chomkhat katou, atui a kan kah chu ta katou. Nga hol ho, ai hol ho hung u. Kamu phat na kapon ve kan kiman a thi jam a kahung jam. Seithei lou pasal hina. Kihoina nga khat toh ham tile, i kiti mong mong ding tam jam a ta kahung jam. Ahi chu pon ve kot chu kakive a nilhah a action katho chu hun sunga kalhi ni chup chu. Iti dan a pon ve ni nei ho kou lou a kei hin nei kou ham kata kakiphin. Ave ding nei ho kouvin lang, bag nei ho kouvin lang, in nei ho kou tang na natong dingin, ipi na keiho pen tah nei kou ham Pakai kata kalunghang chu. Kalungsetna hi nanga dingin alhingset e ati. Nakivanam lou pou le pha ahitai. Akhuti le chun Pathen in kakiva eikou a, kakiva kache ding jeh a chu. Hi leiset thil hi imacha ahipon. Ana alungdei a katoh ding pa bou chu athupin, leiset thil hi imacha ahipoi. Hijeh a chu gamdang a kaga um a, na kaga toh a, service kaga bol a, hichan chu Pathen in eikoi jong chu a lesson khat eipeh chu. Tuna mite ka otchat louna ding, milen milal ho ka en louna ding, mi haosa ho ka kichat louna ding, ahilouleh gat nei ho, athupi dan ho chu ka kichat louna dinga Pathen kei jong eipeh chu la. Eijil til chu training eipeh chu. Mol le lhang aja thang neo, mang neo la sa bang. Mol le lhang atam atam Pakai in hicha chu eipui jiu ahi. Tuhin koimacha ka eng thei pon, ka kiang ka kicha pon, noi jong ka noise pon, jatum jong ka nei pon. Jesu neilou chu, ka houpi thei jenge. Counseling kabol ngap chan. Jesu nei a ho a ho ho jong kakichan kaja deh poi. Pathen loupina dingin amaho chu loiphan kamu jon e. Hiche tobang eipui Pathen kathangvah in. Tunin kagel jin hijeh chun. Tuna Pathen na itoh uva iguilhun louna le isot thei lounau chu ipi ham itile, kikhat seh seh a man ho lhung jou lou e. Lasa seh seh jong alhung jou pon. Thusei seh seh jong alhung jou pon. Khotjung tobang hi atam atam hi Pathen natoh hi. Apeh jong kijil ngai. Anei jong kijil ngai. Hou a um jong kijil ngai, vai a um jong kijil ngai. Tol a lup ji jong kijil ngai, achunga lup ji jong. Abona hi ihet lou ahile Pathen natohna hi kipal pai pai. Hia chu kilhung jou ji talou ahi. Agen a agenthei hon sum le pai hung lut teng le lhu ji ta. Ahou a haosa hung genthei teng le lhu ji ta. Hiteng chule Pathen kitaitom ji ahitan. Hia chu ahina bang tah a kigotna dihtah nei ho chu alhung jouse hi khut ichutna kinei. Amen. Konkhat in kakivonna ho aboipi jiuvin. Nakivonna ho aman tam e tiuvin. Pathen jal a tulai kakivonna hi 10,000 noiya sangkhol ka-ah lou chu. Kakichoh lou pi chu. Tungkah jong chu hi, kakivon man teitei dinga, in dal a, in lap hin. Heu khat vei hung ding o. Jou le kajou sei hi, sa vin de ga ding o, ga ding o. Ama khu nei jong ahipon, pon khui thim ahin. Lang khu ga nga o, khat vei lang khu, lang khu. Ama koma hiche tobang nadei le nakikhuisah thei u ahi. Ama hin kipei changa ahin khui a. Tu jingkah a na-ah man teitei dinga kahin choi ahi tia chu kahin ki-ah ahi chu. Ajou le, Chinkholam in tibukim lou ho, min in sum ahou tan, chi chi nakivon in tikit uvin nati nahipoi. Pathen eipeh chacha lunglhai sel a kivon kahi. Kadil jong hi, ahoi kasah dan dan hi kakichoh hilou pi chu. Nu Nene khat vei hung ding o. Ama hin apina pana kei jep ma he. Abang le acha ahin choi, abang le jubi ahin choi, chi nakilop hon de he ta, chi hin choipeh u hin. Kahin ki-ol le mihon nakilom e ti kei uvin mangvam na. Pathen eijanna a kium ahi bouve. Na le, ajou le, Christian de sa mitchol bai sin tin, nalung a nagel lou na da, adih dih sei le pha jing a chu. Pathen in kei jong achang le hoi tah tah eijep jiji hi chu. Ano seh seh nanei thei u ahipon. Evangelist pu jong kha kichei ni khu khat cha kichoh umlou. Abona toh a pat a luchan a. Anoi langa chen jong kha choh lou. Pathen eipeh ngen bou chu. Alu bora ho jong khu min achohpeh ahi bou. Pathen eipuinau, eijanna hon hoi kei nin seijou hon pong kate na. Ahinla, tuna Pathen alunglhai a chu ministry ahung umdoh theina abul chu kasei. Miho hi kave jin ahile. Konkhat chu neh le chah nin thim le Pathen natohna aboi jing. Konkhat ni YouTube langa lut mang kei uvin. Konkhat chu ipi ham YouTube mai vanga khu view ahol uva. Hicha khu sum hol um kit uva chu. Sum holna ding mong mong kibol a karei o. Ajat jat abona nisa kiman ho itiem khat kipost nang khat mong mong in kiboipi le. O hianu vannoi mi akidang salou tam di chu. Na tol a lu kitham ho kibol ho, apet pet na thilsoh a kikap lou ho jong khu kap thei ta chu me. Acho jouse jong chu sel di ha tam jo, laiya hung kidamdoh ho hi imacha hilou ahi. Aguh ho khu nasa mong mong ahi. Vet jong navet ngam lou diu, tham jong natham ngam lou diu, chu chu kabol ji hon ahi. Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan pa tunin, tun jong kalung aneo pon. Jing kachate chi dei tan kasakhao a cheng khat jong aumpon kalung aneo poi. Kalung aneo poi. Kanei Jesu hi ahing ahi. Ka u te kanao te hon. Ajah achah in, nakidamna, nakiseina hi hadohna ngam jong ahipoi. Keiho jong phalou, civil officer jong kaum uvin, pastor, reverend jong kaum uvin, hiti lom lom a min hita nadam hi kathoh jou poi atiuvin, nikhat ni chun akap uvin. Kin ipi kasei em, kapang pare jong akho khapoi. Na kasah lou ho chu nasa hih uvin e. Kachan dinga lomchang kahi. Ka Pathen natoh tu hin ahi ti kakihet bep ahi. Haham hih uvin e kati chu. Haiphung khu aga lou a le koiman songa se lou a. Ana la khu moron dana ipi kigel a kakisap da mo. Aga amin ho hoi ho khu kisap chu me. Nakipa lou ham. Mi dem thei seiset thei kalhun hi. Mi ching nahiu le eidem eisei so khu. Agu in kiseidoh louvin sum pe tau. Chadon na di pe tang un. Ka naopa khat in ka pe ta len kap inge. Pe tang un, kithopi tang un. Ajeh chu, lallukhuh channa dinga chu, houset seiset itoh lou le kichang lou. Gal jona dinga chu minsetna toh lou le tin ajo dem. Imacha suset lou pa ba min achil aset khum a. Ana tinga suna linglukhuh akhuh pia. Vo imacha ban seilou a mi thipbeh a kido a. Amin ta min CKL ati ho. Nu CRC kiti, CRT kiti ho. Mi amaran na, hi pra na pon anu ham. Tua hi ni ni taona kan man ding Pathen ka doh ding. Ei donbut lou a le ka Pathen chu athi hi de, ana ngah uvin e kati. Jan ni imu louvin phattheina. Ka lallukhuh eisempeh ho dingin ka taovin. Houset louvin, samset louvin, Pakai phatthei boh in lang. Amaho jong phatthei chan angai e, na o ja asah in. Nang bou thutan thei nahin adang aumpoi ti chu Pathen koma taona ka mang hon. Ani thum ni chan in donbutna hung lhung. Gao vision nei ho kiseisa le ka mu masat gao a ka mu e ti diu. Ken vang gao vision ka pam pon. Mang jong ka pam pon. E kan nei Nazareth Jesu mina ka tao. Evangelist pun. Hung kilatdoh ding ahi thil jouse ngah lal hih in ati. Nilhah khat chun alung u ka ven. Ken jong video sem ing kati, ken jong point ka nei e, sei ding ka nei e kati le. Khat cha cha nom pouvin na pamai e tiu chu. Amen. Ka chate achih thei dan chu, he no na pamai e tiu chu. Kei kama thu ngailou, thu apot ding ka chaten jong aphal pon e. Mi totse kihin ama a, na pon a behseh u phat le, nuina da kan jot pa ji thu ahin. Jot pa jong ngailou pi chu me. Min i lallukhuh ding eisempeh ho dinga chu taona manpeh de. Amen. Pathen ka thangvah in tuni chan anopna le seiphatna chu. Jesu a bou ka dei in mihing pachat jong ka dei deh pon. Ka Pan eihet pou le phai tai. Jesun eihe nai. Amen. Chinkholam in Pathen ahe in, lhagao mi akiti sanga, Jesun kei eihe in hi kei ka kipah jo. Jesun eihinna nom ahi. Jesun hi chu vannoi te kikhenna hin Pa Pathen ka thangvah in, ka kipah mong mong in. Ajeh chu leiset hinkho hi twi mei tabang ahi bouvin. Iti bah ho jouse koimacha silona lou um taponte. Amitna loi, a-oina loi, athajungna loi, diabetes, thyroid, cancer, natna inei soh kei uve. Koimacha cha na pon, koimacha mong mong na poi ti mihing khat jong umlou de. Ajeh chu leivui a kisem ahi jeh a na thei e. Leivui a kisem ti bah chu abona se ding na ding, last phat le leivui kisoh kit de. Hichea athi talou ding pa, inei pa chu adam pou le, hiche hi athupi ahipoi. Lhagao vova hung kikhel a, ihung kipa ding niu le, idam ding niu khu na ngalal lou ham. Hiche nikho chu ibon uva ichan diu hi chu, amen. Hijeh chun tunin aiti pum hin hepan idei nauve. Inat pum in jong idei nauve. Aiti pum in ibon uvin idei soh kei uve hepan. Hijeh chun lunglen tah in ken jong kagel jin, tunin jong Pathen kathangvah in. Kasei chu me testimony tabang neocha vanga, aphat seh le TV maiya khu bongnoi kg ni ni kikoi a. Ka om diu kitoh chat chan a ka ki om om jing uvin. Cho jong kacho naipon, thum jong kathum naipon. Jan lhah jong mi khat in ana koi kit in kidang kasa behseh in. Kachate kadoh le la hepouvin. Chule nobab a eng hiu hiu a jom khat toh ana kikoi ji chu. Koi ham chi hi aphung neite chu kihet u ngai di dan. Tui mong mong kei nobab kadu chu. A eng thim khat chang ni jong hilou, chang khat khat ana koi jiu. Kan kachate jouse kadoh le la he mong mong lou. Koi ham chi nobab hin choi kati la seidoh pouvin. Hou neo in nikhat chu an choi hile kilom. Koi ham kati le kahe hih e ti kit. Hitia chu ngailutna chu thei pum khat hung kichoi ji khu koite choi mong mong ham atui mong mong in. Aphung neite chu kimupi thei hi. Khovei a dinga phunga kichoh thei. Ngailut hi chu chong chu na thilpha nabol ho sim jou lou. Hiti hi jin cho jouse chu kei alhadai thei kaipon tunin alhasam thei kaipon. Akap thei jong kaipoi. Kipana mitlhi vang. Tu jingkah jong kakipah behseh in kajing lhi sot. Mihing ho ngailutna kachan ho kaven. Naho jouse kagel in. Kapan eihet dan dan chu. Ei lonlisah poi. U le nao, nu le pa hijat kanei a. Ei taopi ding hijat kanei a. Ingailu ding hijat kanei. Ipi dia kei kakap ji ham, kap thei kahi poi. He ni, he nu, nagenthei le hin seiyin. Kei kaum nai ti jong adimset. Ahivang ken koima koma khut kadoh nom pon. Pathen in ahoupi pina, Pathen in phasah tilou, mihing hina kilosetna hi kadei pon. Pathen eipeh an theng, bu theng, me theng bou kadei. Kilosetna kilamdoh ho kadei pon. Pakai kadam sungin nana tongin kating, an theng nei nehsah kati Pakai koma. Hijeh chun kagel ding le kipana mitlhi alung kang thei pon. Hitabang kin loupi kanei lai uva. O, kachang hilouva, ibonchauva, ikitho uva, tuchung camp. Hichan gei lhuna naoten huhhingna nei uva, kipana nei uva. Hichan kalhun ho bang chu kagel a, Pathen phatna chu kasim le kamitlhi akang thei pon. Kipana mitlhi along e, Pathen kathangvah e. Nangho jouse jal in kakipah in. Chule hiche ministry kan tupdohna le kan boldoh lona, kana genthei dan le kana tup dan le tuna chan kahung lhun nang chu themkhat kalunga um jin, kapohnat ni a chu testimony kaga nungsei ahin. Kithopi ding, panpi ding jong Pathen koma loipha kana thum in kana tao jin. Nana tong ding, kakithopi ding mi umlou hitam, neipen Pakai katin. Kachanga hungdoh kahi chun loi kana thum in. Mihing in agon ho le, mihing sol le, mihing lunggel a, ipi khat um dem tia hung ho chu alhum jou pon. Chinu koma kitong tong le, an ngol a kithi teitei ding ti ho chu akinungle gam tauvin. Nathi jong le kathi ding, nahin jong le kahin ding tia kigel lha ho toh tuni chan katong in. Evangelist pu jong nathina kahin ding, nahinna kathi ding atin. Nathi thina kahin ding, nahin hinna kathi ding atin, ama jong ahung kipedoh in. Tuni chan ahing in Pathen kathangvah in. Ama jong leiset thil loupi na ho gel le tuni chan eitoh khompi tapon tin. Amit ahung soi thim jongle naori a kikap le. Namit jong jang kei kei in hah jin lang. Ima jouse ajang kei kei pan um in lang. Pathen ima jouse henai kati jin. Abang le hung leng jin. Gollhang ahi jeh chun. Ache dan hung kikhel thim jin. Evangelist pu kaga ti phat le hung kihei jin. Pathen in tuni chan in eihoibit uvin. Tung kah jong janhi a alti sot a lim a kikapna chu ajing boipi khen kana kidal deh chan hon. Size ho lim ho chu ajum lele le phat chi hi chu. Hichu chun boi tahih in, hallelujah, an boi tan kati le. Ipi sese nemo taona mang kahi chu atin, ole, ole kati kit. Taona naman jongle lim jum a khu kigel ji ta chu na. Hiti hin, o, kagel ji teng le. Thil bai poi katoh khompi ho jong kagel jin. Kakisei phat in kei eijui jou hi mihing alhom alhom e. An jong aphat cha naneh lou ding, na imut lou ding. Ahilou le leiset thu ho le business gam le lei jong sei lou ding. 24 hours a chu taona naman a Pathen thu nasei ding. Hiche chu ahile kivop thei ding, khuti lou le kivop thei lou. Hia chu eijui jou hi ahah ahah. Chule tun kagipi kasom ho, naote ho jong hi kakipah thei lheh jin. Oi Pu Lalcha, Mangcha, Thanglal, Lulun, Rampa kitoh bon uva tahi kajet kave hi imu jiuva. Anao ahung gintoh chat ji chu lungmon aum a um ji. Ahile jan khat hi lai kavah in, kading in hiti hin kaven kachang seh chun kanui in. Amaho chu abon uva gollhang hilou pi chu. Aji um chu. Alum. Jan khat hi chu Rampa kalukhop kakichu. Kaluchang le kaluchang ho kasuhto le kalukhop hi ahin kikai mang chu kalung hang a kakichu. Kageh dim kakigel kaga vet le kanaote ho umchan chu kaven ahile. Kaboi nilhum kaboi khovah jeh uva chu geh den jiu ta chu jan jongle mi tuh dim ji lou na. Mangcha chu kavet le, anu in langa um laiya chu ama chu alal dan dan chu kipha lha re. Lalcha kavet kit le vo, akhamul toh itoh khul the thu. Na hai the thu jeng. Abana Lulun hin angong lai tah lukhop khat akoi chan na agin chu krung karang, krung karang. Kalung amon tahbeh a, amon ahah ho chun angai, kei chu kalungmong chu, nom a nom chu. Atahbeh chu, ei kimu lou ahi jeh a chu, lungmon a mam kit. Rampa kavet le khilha didi a lum. Tete kavet kit le va, abungbul anga lum. Kakoma kachanu lum, kabana katupa lum. Akinga, oya pu evangelist pu imu. Evangelist pu chu pon akikhu chah khe chu sap pao an thoi te. Hung mang ham. Come, let us start, let us start. Ati. Close your eye, close your eye. Ati. Ana mangai sap mo lai Pathen thu asei dan. Bang khat khat ni record kabol. Ipi ham khat chan seidoh tadam ta kei jong kachan kei u le, asei sam lou hi chu. Ipi ham lhagao lama chu. Jesu mina kahal lih ding ahi ve. Nazareth Jesu mina nakiman hita kho, taona ma, atah tam ta, ipi seina eu eu nahi mo kati le. Katho khou le ipi ham mo tin ta chuti eu nem kati le kahe he e ati. Ei, amanga thusei loi, lasa loi, jan khat jong hi mangchan, akipat niu ajing nilhah a chu lan sa chu. La chom khu, Jesu melhoi in kalungthim sa. Jesu melhoi te khuan sa. Amna chu la kempal soi a hil got dan chu. Ai ta hi, ka ga kihei a kanaote ka ve le Pakai hiche leiset ham vangam ham kati. Khat in agot ni hung mu le ipi nei sei kit ta diu vem. Kavet chu loupi kasah chu la na. Kachate sese kasopi cheng toh, lhungpi khu tia khu kageu va. Pung 3 langa ka imut pan jiu, pung 2 langa na. Nangho natho ji tau chu. Neh thei sem ho, dukan ngah ho, auto hung lhai ji ta chu. Cha ho keiho kalup pan bep jiu. Anop dan chu vangam um chan tabang. Hepa chu kei dingin alhingset tai kati ji. Adem nom nom in dem, asei nom nom sei uvin tin, anop nop sei tauvin te, khoh poi. Hepa nei he nauve. Amen. Hiche ministry chungchang thu a kakipan tuni chan eipui toh khompi ho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei. Tunin Pathen thu chomcha kasim lhah nom in, kahin sim chai le ibon uva hethem soh kei diu ahi, hijeng dei tan sotpi sei pong kating. First Corinth mite henga Paul in angailutna anatoh, Pathen loupina te pachanna anei nunga, Jesu Christa leiya hunga athia atho jouva, mite koma Corinth mi lungtah te le mi kiletsah te le mi chapo te le mi nambol ho henga chu alekhathot masa ahi. Iti lekha thot nam, Corinth mite itobang ham ihet u chula, numei pasal um talou, lou chalou, gilou u, nomphu u. Ahilou le mi khat akithopiu jongle kiseiphau. Neh le chah nelouva cheu jongle bu nan kihon uva ta mipi nan nei ham atiuva. Hijeh chun amahon kakhut tah kakitoh uva kaneh ding atiuva aneh u chu seijui hon jong. Corinth khopi chu sumkol veina khopi ahi jeh a chu kiletsah u hoi tho. Tua langkhat na ikiseisetna bou Churachandpur tobang hi. Muntin jouse hung kiloikhomna mun khat hi chu. Hichea hi Paul hin alunghang a lekhathot tampi ajih nai. Numei ho anunnem teitei na dia pon lu na kikhuh diu, pasal ho thunoiya nam diu ahi ti hi. Aman agel dan jong cha hi ajih phah peh. Thupeh ana nei chu Paul hin apohnat jeh a. Jesu jong hi Pathen ahipoi, Juda gollhang ahi. Aman Pathen kahi tia veili do da tiuva, athauva, amat uva. Paul hin ahet kiu kiu hi chu. Athia thodoh ding jong ahet, ama hi Pathen ahi ti jong ahet chu. Ahivanga thutep a guilhun kah chu, seiset japina ho chu athoh a. Corinth miten jong asuhgim u chu Paul hi. Athoh chu, athipbeh a athoh chu. Athoh jou nunga, hallelujah, pachanna nei phatna lekha thot chu la. Ipi athot nam itile, Pathen lhagao thu phondoh ati chu. Ipi ham aphondoh chu ana ngai ute. Amavang, apilhingsa ho jah a vang, chihna thun jong kaseiji nauve. Apilhingsa ho koma, chihna thun jong kaseiji nauve. Ahivangin, hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Adan u akhousah u, dan a thupisah u, vannoi leiset a miching ho bou ajao a adang hi anoise u. Seijui ho chu neh akihol, mi gucha, mi thase a bol u chu, apoh u gospel chu amu lou chu me. Tuna kihoi kiseinau imacha hi nailou pi chu. Amaho jong khop te a min ana bol u chu. Hiche chu lungna tah chu ajih chu. 7, bung 2 chang 7 na, Pathen chih thu, thugil, thuki-im, iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masat chu kasei joh jiu ahi. Ahi chu, thuki-im, thukisel, thempu ho koma ana sei a, kahung ding ahi, vannoi huhdoh a hung ding kahi, amin chi ding ahi tia ana sei ho chu, miching hon hiche chu ana dou hi chu, hiche thuki-im chu. Tuna Paul in ipi asei em, leiset chihna thu hilouvin, vannoi leiset na ahung lhung ding anamsa thuki-im, thukisel guh ho bou chu kasei jiu ahi ati. Getna ahin, hichu, hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve, heleu loupina Pakai chu thingpel a akhat beh louhel dingu ahi. Miching lekha them ho, lekha sun them ho. O, ana kitoh lou chu. Jesu ahung phat na hi, Jesu ana dou le hung kihou thei nalai. Chinkholam jeh a kihou thei jong dimset Pathen kathangvah e. Lai kasim phat le eilo kha ji chu. Ana kihou thei lou. Miching hon he jong ahet thei himhim lou piu chu me. Heleu loupina Pakai chu cross a tha lou diu chu. Ahet lou jiuva, athat ding kichu uva. Ahi chuni a limdoh ding, aminthang ding chu kichu chu. Jesun akengtah noiya achut phat a, Satan toh athat toh e kisuh tau chu. Hiche va 9 na ahi ipi asei em tile, mitmu khah lou, na a jah khah lou, mihem lunga lut kha lou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu tin, chuche chihna thuguhdol chu akisun e. Mit na jong ajah khah lou, na jong ajah khah lou, lunga jong agel khah lou, thuchih thuguh chu, hiche vannoi miching le vaipo ho le leiset politician hon ahet thei lou diu. Hichu Pathen a kon ahi jeh a Pathen a kon a bou amahon seijui ten ana het thei uve. 10 na ipi asei em, ama ahivangin Pathen in eiho henga Lhagao in aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagao in ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Anei u chu seijui ten Paul in anei chu Lhagao thuguh hi chu. Aphondoh jong chu Lhagao thuguh hi chu. Asei jong chu Lhagao thuguh hi chu. Hiche ho bouseh chu aman aphondoh jia. Ijeh inem itile Lhagao in ima jouse aholdoh ji ahi ti chu. Lhagao a hetkhen theina le chihna le phondohna anei ji ahi. 11 na ahin, mi lungsunga thu um, mihem a um Lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a. Chuche bang chun Pathen thu jong, Pathen Lhagao tailou koima dangin ahepoi. Tuna tahsa a ipi kagel a, ipi kaneh a, tungkah ipi kakihon a, tai an kaneh em kaneh, i kati em khat chan nahet lou piu chu, Chinkholam in akihet. Agitlou jong akihet, aphatmo jong akihet, athaset jong akihet, alungthimset jong akihet, ajou jong akihet, aphatmona jouse jong akihet chu Chinkholam hin. Alunggel a aphatna thilpha agel ho jong akihet. Nangin nahet lou pi chu. Neihet lou di chu kahe ti jongle chu. Akam tam e, a-o angai poi, ahoimo e ti chan chu nahet ding dang he hih ve ti chu. Ahivanga keiman kakihet soh kei chu itobang kahim ti hi. Nangma nakipatep ta nakihet ti chu. Na, mi lah a ilhat jongle lungthim chom bale. Mi jouse chu, noiya chu, ei chu, ipi ham mi noiya kium nom lou alamkai hi ding. Min thil khat abol jongle lai chu adih poi. Hichu chu, ei chu, command nei tah ahilou le, ipi ham miching tah a kigel vanga mi lungthim se kihi chu. Society a lha thei lou jong mi dimset chu. Mi vaihopna noiya um thei lou jong mi dimset chu. Nikhat ni kana tao. Kana kau chu. O, Pathen in thil kidang abol ho. Ichateu lolhinna nei phat na chu. Taona kaman a kana kau a, mitlhi lungchet chun a kana kichibai uva, kana kihoulim u le, nupi khat hung vah lut. Lut jong hung lut lou, tou jong hung tou lou, kot na hai dinga. Ipi nabol ham a? Kipat in nati a, kipat lou din natiu ham, iti natiu ham. Ami mit jong chu vet lou. Ana tou ho chu kei sanga len ham, neo ham, koi tou ham, koi ho chu ipi ti ham jong ahet lou chu. Ama hina pa seh seh chu pohdoh a, hin ding got chu, mihem a dinga kipalna lentah. Hitobang lunggel chu ana nei u chu Corinth mite. Kichihsah u, hoitho u, chapo u. Asanga len jong helou, neo jong helou, discipline anei lou chu. Hia chu veuvin ngaiuvin, nakichihsah vanguvin, tahsa a jong kihetkhenna nang le nang nanei pouve tia phon ahi chu. Mihing chu ama le ama itobang ham akihet ngai, akipatep ngai chu. Ama kihelou mi kiti chu midang ahet theilou ding. Hiche bangbang chun ipi asei em tile, Lhagao tai mi lungsunga um lhagao tailou chun amihing pa chu ahepon. 12na, Pathen in eilungset man beiya eipeh chengseu hi, hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve. Akihet kit tau chu. Mihing in apeh hilou, hiche vannoi leiset na jong hilou, Pathen lhagao dihtah pa chu tunia chang kahiuve ti chu o. Lhagao boh ahiuve. Thilha Jesu kahi tipa nungjui ahiuve. Hiche Jesu tipa chu Juda gollhang ahi, Beelzebul ahi, thilha lengpa ahi. Hiche anungjui ho jong hi thilha ahiuve tiu chu. Paul ho chu asei u chu me. Hia chu Paul in tahsa nangma koi nahim ti nakihet khen bangbanga chu, hiche keihon jong lhagao va, Pathen chu kahet khen u ahi lhagao va. Kahet khen thei u ahi tia lekha ajih chu, amen. Hichea chu 13 na chu ipi asei em le, hiti ho chun mihem chihna a, ahil thu banga seilouva, lhagao hil thu a, lhagao lam thudol a, lhagao thu kabe a kasei u ahi ti. Amen. Jou theng iti pau khu, atheng jou chu atheng lou pi chu. Lhagao thu, Pathen in abona asei lou vang uva, amu pa, ahi mong mong e, Jesu hina loupina chu chiva chun kamu in, akhuti na khati ti pa hi, amu dol pau hi, a Pathen kamchang seh louva aman abe a asei jiu chu. Tuna eihon jong isei jiu hila. Example jong ilah jiuva. Khat na kona hung kitilkhou va. A Bible changa kijih hi jongle, vo, nu niam phat dan, nu nei phat dan, nu lhing phat dan ta ilah pha jiu khu na. Ahi chuti bang a kho be uva sei jiu chu. Amo aphai kiti pa chu, asung uva pa chu seina hi chu. Anei jiuva amo chu phau hi chu. Ihet thei uva. Hiche chu aseidoh nen. Hiche va hin ipi asei em 14 na hin. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi chule. Hiche thu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche va tahsa lam mihing chubang chapou le kichihsah le hoitho le asempa Pathen umlouva, achama hung len a hung khang a, hao a pha a kigel ho chun Pathen phatna chu iti asim thei ding ham. Tuna lekha kathip jeh a lo kasan, kachi jeh a kasan, degree kanei jeh a tuna hiche va hi lamkai a ikikoi. Tuna ka degree asan jeh a tai kaum. Tuna ka houbung kadalha, chihna kanei a, hetkhen theina kanei jeh a, hichea kaum jeh a ta minthang. Hiche ho jouse mihing a kisonna jouse chu Pakai in zero a koi. Paul in jong zero a jih chu. Hiche lhagao thu hi, lhagao a bou hetkhen ding ahi jeh in, tahsa mihing ten ahekhen thei poi. Tuna ipi dia ilung u dong ji ham. Ngol thu bou hi chu. Ahi chu va hi, mitchol bai ho kiboipi a. Na, neh le chah nei lou le jan lha jong pung khat chan be kakhel. O, katin jouse keh ro he. Kaloi ho pat tho dan dan chu. O, bag o bor khat kajan khel khu. Jingkah a me dinga chu. Dit kit ngai na, apom man kit ngai. Angol i vam kati chu o. Amitchol bai ho chu in a kium ta, toipi da ame khena, abu khena chu boi va, ahi chu toi sop vai boi keu ham. Amaho sunga um chu lhagao ahi ji hi chu. Jesu um ahi chu. Ahi chu amaho chu ijan u chu Jesu chu ijan u hi chu me, amen. Tahsa jan a na kigel a, na kidah ding, na theidah ding, na chim ding a. Hiche sunga chu lhagao um ahi chu la. Amen. Hia chu hepa ijan nau chu. Koima chan jan hi ong la kho poi. Koima cha kiot cha poi. Pathen ithangvah uve. Chukit le, ipi ti le Pathen in hiche mite chu kangailui ati le, khuti lungdon van nui u ham kati. Mi jouse lungset lou ba, ti bukim lou ho bou ja lungset, ha, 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 ti. Nang nam hi kangailui kalheng e ti le, vannoi a nam hi ja namai tai ho pin tai lhen, tia lunghang a nui jong um kit u chu. Vo vannoi a mi hijat um jongle, tuna ken kanei Jesu hi vannoi nanei lou chu la. Nakipah lou vong. Ipi dia nanui ja ham. Tahsa a milhen Israel te panpi dan seh seh khu lesson khu namu lou ham? Ipi mi ijat chu, vannoi a mi ijat kima Pathen chu ami Israel te dinga hung. Mi jouse ding ti tah dan Israel te dinga ipi dia hung ham kati chu. Ahi chong chu Bible nasim kha lou gel tang o. Pathen in namlhen anei chu. Pathen hi si nei lang nei Pathen hi bou chu. Alunghang thei Pathen hi chu me. Damdam jeng hilou pi chu me, alunghang thei chu me. Khao ho la kila jep chu la va pal ju ho. Het thei va. Ahet chu me. Pathen phat ni. Lhagao a bou het khen dei jeh chun het khen thei talou chu. Chihna counseling nalut phat le brainwash nahi ji ta. Hichea chu lhagao chihna lut thei ji ta ha le iboi u. School a khu min va tot mong mong na neh lou re ta class 1 a pat a in hilou khu. Kine nom talou chu la. Vohsa sunga thilha lut hi na neh lou hel ding tile kine talou chu la. An kute na neh vanga chapang hon ne thei ta ngap lou. Tunin nikhat nini ta isim ho adih tapoi. Tuna isim diu Saturday nikho ani loupi ahin, chi seh seh khu ija diu ahi, Bible a um e atiu le, ihil u le, hichea chu het khen thei nam talou jeh chu, ahi chi nikho chu init u ta chu. Cholngah ni Pathen. Thil jouse ahung lhunna dinga aman kigahna nabolsa. Ahung lhung ding thil ho koitupna le hentupna dinga Pathen in, chu hi anatoh gonna nanei. Cholngah ni Pathen ama hi. Hallelujah. Ibol thu jouseu Pathen in anle karah ding chu. Mihing sem thu jouse khatcha chilou ding chu. Ahi chu hingjing Pathen nei, Kuki nam mite iphat uva chu, inei u Pathen adihtah hita chu. Tuni jong isopi ho hung diu chu, isopi songko ho. Thu tampi eidoh diu chu. Pathen kihou cheh chai ti dan a naho hi ahung ti got u chu. Kan sei ding khu nom ve ta. Keiho nam sepai hon nan, itia, koi jat nam mite rep nahet kha uva kati le ding chu. Nam sepai ho chunga kahung chapo pan ding ta. Numei chapang lol a namu khou kan ti ding ta kho. Ka im lou ding chu me. Tuna Kuki sepai hon koite jat la nam chanu rep me ti naja kha uvam? Kija kha lou pi a. Kidang u chu na. Hibanga phamo tah imu vang uva. Nu chate ni chu kichimna nanei uvin athat tauvin asuse tai ti news a um lou pi a. Ihet thei uva. Aphat thei dan u hi. Pathen kathangvah e. Iphatmo nau tam jongle mipha ive. Mipha ive. Kitahna khat ipu ipau kitahna chu ichepiu chu la. Ichepiu chu la. Hia chu Pathen lunglhai hi chu me. Hichu o chu ihet thei u chu me. Amen. Chua chu ihet thei u chu. Kakison, ka indoh teitei diu chu. Hiche Pathen ivil nau tang Arunachal a pat na hung u chu la Christian hiu chu. Kolpao a kakihou diu kasei diu. Ta sopi songko ho jong songko pao a kakihou diu. Non nahet lou vang uva, igalmi teu numei, na pasal vang hung lou, numei chapang jong hung u ta chu. Hilai muna nanop le neithat tauvin. Hepa hung kiphonna mun kan jot nahi che, ati. Lai ka, hepa neivil nau mun kahung phan tun thi jong lang akhoh tapoi. Iti kitha dong chu chu. Achanu kap chu veranda ikoi uva kap ma. Aunty, duty post lang hon kalimo mu ding itha hon dai tai kei le kanu nathat pouvinte. Jesu toh nakilhon diu ahi. Hilanga duty po Kuki pasal ho khu Christian ahive. Ithat dinga hung ho bou atha jiu ahin, numei chapang chunga kichem pouve. Hichea chu kipah tah a kile hon. Ajeh a ikai lele inaonu jong hi chu na. Tuna lai lama mi jouse Pathen athangvah a ikipah sah. Itha diu ama hi. Pathen o aja tuna amin khu Thoibi Kuki kijih chu. Imiu ta chu. Pathen athangvah chu va lama ikipah u chu la, Pathen avahchoi chu la. Hiche nam mite chu Pathen in alungset lou le koi chu ba lungset tam kati chu. Amaho lai ti chu nim thei diu ve mi ho. Jan khat jong nageh thei lou ding chu. Jan ni a nute thum hung ho chu tou ve tou ka lungset dan. Amaho lah a ga jinei vang lhai doh. An tha di chan uva. Vo, athisa rianga hung vahlut. Kisel, kisel uva. Lhai jat na mung kisel uva. An le tui ne lou a hung vahlut u chu. I miu. Ka koi uva, ka ka chu, nilhah ka jan ka chu. An jong ka neh nom lou chu ka lai na behseh. Tuna, ahung kitaosah jeh lou le lai muna um dan a, amaho, o, Haokip Khongsai a um tao chu me. Amahon Pathen avahchoi uva thakhat na i tao khom u chu la. Hiche nam mite chu Pathen in avet lhih hi chu. Hia chu lhagao a bou na hetkhen diu ahi ti jeh a hetkhen na nei mi nam mite chu Pathen alungset lou le koi lungset ta ham. Na gal jona ding jong Jesu khut na um, na gal lalna ding jong Jesu khut na um, manthahna ding jong Jesu khut. Tun na masang uva poh tangin gal khat aum e ti chu la Pathen in. Lhakhat masanga sei ta chu. Apoh tang e, asal a ti chu, poh ti lou, asal tang e ti chu. Hiche chu lungthim chen kikoi ta. Sal tangin na masang uva boina khat hung um ding ahin. Kipel thei lou ding ahi. Pathen hoitah in bel uvin nang tao uvin. Changbung tin khat sunga khu cholthih khat khat i lhah lut le abon in apom e. Hiche uva thi ding dia i tao uva i kah vang uva chu, chol ahung kilhah teng le, chol lhah dinga kigu ho, asun ajan a taona deilou ho, nampi kipunkhom ding nomlou ho, nampi taokhomna deilou ho, nampi toukhom le engse ho chun chol alhah got u chu. Hichu lungdon lou ding chu. Lungdon lou ding chu. Koi hijongle hiche nam mite tongkha ding ti chu Pathen in aven. Ahile na nop lou chu la. Lou hilou pa kon hih uvin ta, na kon teitei a hahsatna na to phat le, ka nam mite in ve uvin nei ngailut lou ham nati u chu, iti hung kitao ding ta. Pakai, akon louna dingin ka taovin, akon uvin. Tukhun aboi tauve Pakai, panpin ti ding chu. Ahah dan. Ahivanga kichu mai ta chu kitao. Leimakhong langa khut ahal pau jong chu. Asun ajan a YouTube a lai dem a pang chu. Alou kona mat uva. O Pakai ahen tauve, ka u chu in lhadon ta ka tao chu keiho. Seisao da tao te ahi. Nikhat a khoi in an pe ho apen thah chu ka kipapi in. Ka dam sungin tukun ta hi vinge ti ve. Lou a kani le a chi uva, lou a bou. Hi la khat a ken, la khat a ken. Vel thum a theu jong la ke lou, vel li na chang khat khat ke na na. Ahi chu chu lei a bou le, khui hi alom alom in ahung leng in, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu. Adal phat uva, hinna ding an kihol vang lhai cheh u. Adam u phat le amon jong sei na ve tu. Khat nu hi athi tai, tan dalhau le ama chu in ana lhung masa pen e. Hiche uva chu ape masa nu pen hi jan a imun ahin, bu a chun pasal lentah khat ading in, khui ho chu an sol e ti, ama khu dal in tin in dalsah uvin, ka hung jam uve. Lhakhat masanga hiche uva hung kiphong pan, khui a jong na kan to ding, lou lang kiti mong mong chu ken hin mopo tang kate ti chu. No, kisaboi hih uvin e. Amol amon kina sang kating, jat dang ten til dong kating, lou kon nauva kan kina hin seidoh tang in a. Ai, i bol cha kit diu chu. Tuchan ka imi ka thung pu liu ta chu. Nang le Pu PS ko mai ma cha sei lou di, hetsah lou di ti uva. Assam saupa jong hung a jou lou kon in sian kit dam kai. Aman jong aja. Keiho sese kou khom uva sei chu lhakhat masanga. Tu hi alei na thot lai tau, na the got lai tau ahin. Alei a na kan to di, lei kan gotsah ding, vel li vel nga theu jong na keh lou di. Kon khat khat na cha phat na pha hung um de ti chu. Lesson ka pe de ti chu. Alei ho mun kan kaisah ding, kan gotsah ding, kan suhset ding, khui kan ja de ti chu. Khuipi ho na ka jang thei in, go le dai jong kan ja ding. Khui ati chu keini ka lung hon dong chu. Khui chun, hai chu cha ka ni edam ka ti hon chu. Kei chu ka lungdong kei. Chule naho mi hilou ding, non nasei le lunghang lele uvin jat dang te kan ja de. Chule amo le amo kan kinahsah de ti. Alei lou a kon ho, achonsetna vang kina diu, adonna na, hilai hi tampi tah hung kipulut ding ahi ta, ka taopi ta le kati le na taopi de ti. Lunglhaisel a nasan hon ding, nataopi hon ding. Ache doh doh le langa khu naseiset pai pai hon ding. Hung diu nataopi hon ding, adam phat le nangni najoh pai pai diu ahi. Dihchet. Alom lom a kiphut un acha khat pang chu lou langa lhai lele, jam lele, kakou kit an kuten chi kathusei a anpui talou piu. Gam langa chu jam ta chu. Kidang lou ham gel mong mong tang, hiche chu thilha ahiuva, thilha engse ahiuva, hui le go ajah uva, khoi ajah vang uva chu, hiche go le dai sempa, khoi sempa, thilha sempa, doi le kao sempa chu Pathen hi chu. Acham uva um khat cha cham lou pu chu leiset chunga thil hi. Abana Pathen khut soh chu. Ipi dinga iloi teu chu ape khoi in. Pathen in phasah la pe lou thei chu na. Pathen um chu la, Pathen hou hiu chu la, ipi dia pe ham. Apesa um ahi. Chang at ho la lhailut uva, apen u le, chang at ho chu khatcha cha khoi in adon lou. Chang at ho chu pumpe ahi ti chu kei bou chu chuti jil jing uve ti chu chang lei lah a chun, chang at ho lah a chun. Kati jeh behseh a chang at ho lah a kalhailut ahi ti chu. Henu kei bou chu iboipi uvin kavel a chang at ho chu adon hih e ti chu. In tah ka an dal u chu. Ethei uvam. Amaho chu Pathen hou hi chu, Pathen anei lou naisah u ham. Achonset jeh u hilou pi chu, Pathen anei lou jeh lou pi chu, Pathen in seinom khat anei jeh a chu, akhoi jah ho chu alha chu ajah chu. Ipi dia chu het khat mo kei u ham. Pathen hi phula thei jong ahi. Damsah thei jong ahi. Domsang thei jong ahi. Sunem thei jong ahi. Phongdoh thei jong ahi. YouTube channel khat na hedoh tauve ti khat kamu chu kathi ding cha chu kanui a. Ahedoh tauve kiti khat. Video khat hung kilha. Ipi kigel momo nga, ahedoh tauve kiti mo. Kidang kasah dan chu. Lhagao va thil jouse hetkhen ding ahi jeh chu, hetkhenna neilou ho chu boi ji. Akichesa kei mama thil hekhen lou ho hi angol chu. Thil hekhen theina chu Pakai a um ahi jeh chu, simdoh jong ngailou, choh jong ngailou. Thil hekhen theina Pakai koma ikithum diu. Mitchol bai ho jong apeh ding, eiho jong ibona eipeh diu. Apeh lou khat cha cham lou ding eipeh soh kei diu chu. Amen. Hia chu Pathen in hekhen theina eipeh diu. Tuna khomu lou hon jong thil hekhen theina nakithum diu. Nanu lamin naho min in sum athum in, inchen semna nanei in, sum jouse natai tile nana tahsan u chu, najou u chu. Hiche chu natahsan ding mong mong la YouTube natham u ahi. Tuna Nu Chinkholam in, koi mission a, koi houbung a sum ijat nathum a, mitchol bai ho dinga, foreign a pat na kithopi na um tiuvin lang, DC a, hilai natong ho khu gadong leu chu, nahet chat diu. Mi sei ngailou pi chu. U Thongkai khu gadong leu chu. U Thongkai khu. Ama khun ilekha u jong, government a register jong hi, ana vaigei ji dan chu kahet lou, aman eibolpeh jiu. Na vaigei tauve, ati phat le, heu eibolpeh vo kati ji. DC office a, tibukim lou min a nikhat jong kachut lut kha lou lai, Pathen loupina ding. Hia chu gamdang a pat kithopina hung e natiu jongle, natahsan lou diu, DC a um ho gadong uvin lang. Ahiloule houbung ho koma khut adoh a, ken anchang kakichoh a, van kakichoh a, tia najah jongle houbung ho chu WhatsApp ma dong leu chun hin sei tave to. Koi houbung ham ikithopi. Ahiloule mitchol bai ho dinga sponsor ijat nanei em ti chu, tunang live ilhau chu, ijat um ham hung kiphong uvin kati chu. Nahet thei uva, opan, thengsena Pathen natoh a, thengsena nanei u chu. Achu mang neo ho jong ana tilset nauva napui mang u ahi. Tunin ahung kilen kakipah in. Tahi phabep hung kile lou um nalai. Mitcho, mitcho natou khom teng ule, kidai louvin kidai hih uvin. Mitcho le mitcho hijongle, numei pasal achom in um uvin. Achom chom in tou uvin, lum uvin kati le. Kanu hi a strict val in anom poi ati uva. Hoilang khat a kitol mang uva, aga gi khom ule hung gai uva. Againu beh chun cha nei le pha ding kikhai lih kit. Cha chu kachung uva boina meipi lhung chu. Atai lai pha ngam lou ho khu. Achom a khun iti ham khat khat le program hin sem ji ve ta. La hin sa uvin tin, kikhopna khat hin bol uvin tin, keiho bol bol hin bol uvin tin. Ai ti ti a chu hiu chu. Ai khan thei lou chun Chinkholam in alungset lou ngailutna nodoh ham ti ve to. Hilou pi chu me. Keiho houbung a jong nupa ni um ve ta CFC in. Kikou lut jou lou chu lai ahi. Hoina kai le imu jeng u thu jong ngai lou. I ngailutna i ga po a i ga sinsah le. Achom balang a aleng lang khat in. Hichu kasei chu me jou a. Corinth miten chu lunggel anei jeh a chu chu lekha hi kithot e kati. Loitum sem kibung khan kilang khan. Kitilset kiti ho. Phone khat nan chohpi chun na phone jeh a chu hilai na ministry na natohna Pathen cha kingailutna chu na mansah ding lou pi chu. Anchang beh khat nahung pe jeh a chu hilai ministry chu na seiset na na dalhah ding lou pi chu me. Hilai lhagao a kitong hi bou chu me. Anchang kihom hi lou pi chu me. NGO kai lou pi chu me. Anchang beh khat akisan uva jam mang jou kei u. Phone khat khat an chohpi u Korea langa pat na jam mang jou kei u. Tunia lhagao lengvai tah um u chu, amani nupa jong hi, tuna hung valut hon kakipah chu. Ei kipah sah beh, itiam kathao nom behseh lou tapou chu hijongle, kan vet le lungthim kihoh nan nei hon in Pathen kathangvah. Ahi chat chat sei. Lhagao a hekhan theina nanei lou teng le, nachan chunga ipi le lung-oi tah hi ve tau chu. Na hekhan thei ni le nakipah diu ahi. Hiche ministry lhagao damna dinga kibol ministry ahin, thil kihopna ministry ahipoi. Aum nom chan nu le pa neilou ho um ding, anu pa pa jong le mitchol bai ho um diu, na hom u jong kisa ta. Hiche va khun na pon sop diu um, na an hon diu um, na sin diu um, lekha na hil diu um. Hiche chu na nop lou a na val a nang thu thu ahitai. Pakai mina chu chu thengsahna evangelist pa le kin kachepi ahin, na min uva envelope jong akihom pon, sum jong akihol pon. Tua jong hom akichai ta banga na sponsor diu kihol lou ahi. Pathen in nam sunga mi hin houpin tin, kei tang kipe doh um le la kikham pon tin, keihon vang kahol nai pouve. Hiche chu lhagao a thil hetkhen thei nei mitchol bai di jong ahin, iboncha keu i nampi diu a jong ahin. Lhagao a hetkhen ding hiche chun lhagao a hetkhen thei lou tunin aboi tan, thunoh lungjin kidem kiseiset ahat tan akipuna mama jengin. Hiche jouse umlouna ding, hetna chihna lungkhat hi a, i nam u khatcha kidalha louva, Pakai kom i lhun theina dingin taona nei jing utin. Hilai muna tong kihou dong nin taopi uvin lang. Kachate jouse jong jinga dam le ben umna muna lhunna dingin taopi utin. Christmas manga umdan ding, um uvin umdan ding ho jong kabonchauva dingin nei taopi uvin ti chu nampi mina Pakai koma kahung taona ahi. Kipa umin thungai tah in angai lhauvin. Nilhah le kikhop khom na um kit ding ahin khatvei program hin sim lhange. Kikhen ni nilhah mipi toh kaikhom. Date 23 November 2025, nilhah kaikhom. Phat vop ding Pa Thangboi, Haijang Singat. Phat pat taona Pastor Mang. Vahchoi la Golhang Gideon. Kipa thuseina Evangelist Chinkholam. Phat ong, Vahchoi la Nungah Ningpi GMFDI. Thupi Evangelist Thanglinsei Haokip. Vahchoi la mipi. Phat khumkha taona Reverend Jangsei Doungel. Nilhah le lenkhom, kikhop kikhen ding le lenkhom jong um peipei ding ahin. Hijeh chun, timing chu pung 6, nilhah pung 6 hintin, kikhop kikhen khen le lenkhom jong um peipei ding ahin. Hijeh chun mipi ho jouse nabon uva kahin tem nom uve kikhop khom dingin. Talent show ho jong um ding. Johnny Lever jong kikou ding ahin. Gospel artist ho jong, chule adang dang talent show dimset um ding ahi ti chu kasei nom hintin, mipi ho jouse ahung thei chan, nung kikhop khompi diuvin kahin tem uvin. Chuteng le tusun a jong nung kikhop khompi mipi hijat ho hi, keiho jong kipa thu sangtah kahin phong uvin. Chule stage langa tou ja um tah ahi pute ho jouse, amin cheh in kipah hih jongle, chulanga kisunpi um tah le lhagao le tahsa a eingailu diu hepute ho, pastor te ho, achung cheh uva kipa thu athah beh in kahin sei kit in. Tuhin achaina lang ahung hitan, vahchoi la sa dingin nungah Ningcha kahin kou e. U Ningchan la asah chai phat le mipi taokhom diuvin phat Khumkha taona chu Pastor Thangneo hung hinte. Avahchoi la sa thei dinga, tabang pha pha eipeuvin, Pathen vahchoina dinga kahin sahdoh ding chu ahile, keima testimony la dinga, U Lemvin eisempeh, Naobang Kakana ti kahin sah ding ahi. Tua hi mipi taokhomna iman khom diu, achai ding chu Pastor Thangneo hintin, chumasang chun thukhat kasei be nom kit in. Amasa thupi kachan a chu minute 10 thu kasei ding katia chun Pastor Thangneo in pung ana ve kei in 45 minutes na jang e tin. Chaya ding doh jouse hi thu isei le chi jal jal jing phat chi lam kihe ji lou hin. Tuni jong conduct kahung hi hin kakipah mama jing in kadalheh ji vangin kahung dingdoh le kei jong kakam tom pen in kapang ji in. Tuni suna hi conduct kahin puna a kasei khel um jong le nei ngaidam uvin lang themlou sasa a khatvei na dinga kahin la ahi. Hijeh chun nei hethem uvin ti chu kahin seinom hintin. Tuhin mipi ibon uvin itao diu, tao chaina chu Pastor Thangneo hung hinte. Aumlou umsa, umsa sumang. Ka lhagao ngailupa Pathen. Hatchungnung nangma Pathen anei, nangma neisem jeh uvin kakipah uvin namin theng kathangvah uve. O Pakai, semtil a konin thil jouse nangma in nana gongtoh chan in, gong masa louvin nana tong ngaipon, nam pumpin o kajah theina dingu le Pakai, nangma henga katao khomna ding mun u, hiche mun nangman nalhachan u lunggil a thu nana sei a, hiche ministry tibukim lou ho lhagao ngailutna namin jal a kum asom som nanpuihoi a, tunia hiche mun tah a na-o neijahsah u hi kakipah behseh uve, namin theng kathangvah uve. Apena pat mitchopa, naloupina dingin nangman nana semin mit nahasah in, kanam sung uva mitcho elbaina kong tamtah um jongle Pakai tunia hilai muna, hilai mun kilhen kha a, na-o ja a, hiche camp hung lha ho, iti hamphat hamphau hitam. Mitcho jousen kho namusah deh pon ahi. Tunia lhagao va kho namusah tah jeh in, hilai muna kacha kanao kasopi ho jal in namin theng kathangvah uve. Nam pumpi neivil nau, neikou nau, adeh a ngailut tibukim lou huhhingna camp kanbol nau, tuni suna jong Pakai, ni nga channa sun kaikhom dama nangin neichaipeh tah jeh uvin namin theng kathangvah uve. Nilhah jongle kikhom khom a farewell program lolhing tah, kipah tah kaman theina diuvin jong, tidam ludam neipeh uva, nalhagao va neiupkhum kit uva, navantil ho, navanmite ho jong hilai mun, mun thenga Pakai nangin eikithopi diu le eijenle diuvin Pakai nangma in nachate keiho jouse din neidalhahpeh jing diuvin kahung tao kit uve. Tuphat na kakilhadoh diu hitan, maban a program kansutjom diu hin, ijakai nakhut a kivopsah in, tunin hilai muna tao ho jouse le online a pang ho jouse le kanam pumpiu nangailut kouna o ja ho jouse chunga, tule tonsot in, Pa Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa mi lungsetna le Lhagao Thenga kona lhamonsahna le lungmonna le kipana chun kachung cheh uva um jing jeng tahen. Amen. Hallelujah. Hello, hello, hello. Hello, hello. Nu le pa, pi le pu, teng le chate ho jouse, nilhah teng le avel a ti mi hi kit uve. Hai, thao thang voi. Pathen vahchoina la khat sa kit inge. Seipu ham kham a, sir so khat lang a hung teu.